yardımcı araçlarız. Yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Araçlar! Biz yardımcı araçlarız. Sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz. Yardımcı arabalar. Yavru köpek kulübesinin önünde oyuncak kemiğiyle oynuyor. Acaba onu nereye götürüyor? Bir çukur kazıyor. Yavru köpek hazinesini saklıyor. Aa, topraktaki o sarı şey de ne öyle? Onu çıkarmaya çalışalım. Tekerlek ve tampon. Bunlar bir arabanın parçaları mı? Yavru köpek arabayı tek başına çukurdan çıkaramaz. Yardıma ihtiyacı var. Yardımcı arabalar garajlarından çıkıyorlar. Ekskavatör, vinç ve çekici. Yardımcı arabalar, yavru köpeğe toprağa gömülmüş bir arabayı çıkarmasına yardım etmeniz gerekiyor. Arabalar köpeğin peşinden gidiyorlar. Burayı kazmalısınız. Ekskavatör işini çabuk bitirdi. Arabayı ortaya çıkardı. Sıra vince geldi. Kolunu uzatıyor, kancasını indiriyor ve arabayı çukurdan çıkarıyor. Vay, bu güzel bir klasik araba. Onu tamir edelim. Çekici arabayı otoservise götürecek. Bir şey daha mı buldun köpekcik? Direksiyon. Direksiyon olmadan araba gidemez. Yavru köpek onu otoservise götürecek. Çekici otoservise geldi bile. Köpekcik, acele et. Arabayı tamir etmek için platforma koyup kaldırıyorlar. Yavru köpek olanları merakla izliyor. Özel bir fırçayla tası çıkarıyoruz. Arabayı boyamalıyız. Bize hangi renk lazım? Mor. Geride kalan lekeyi boyadıktan sonra araba yeni gibi olacak. Harika. Ön tekerleklerin bir tanesi eksik. Bu tekerlek çok büyük. Bu da öyle. Bu tekerlek uygun. Şimdi arabanın ön camını monte edelim. Son olarak köpeğin bulduğu direksiyonu takalım. Tamamdır. Köpekcik, arabayla bir tur atmaya ne dersin? Hadi gidelim. Klasik araba hızlıca yolda gidiyor. Köpekcik arabayla gezmeyi seviyor. Ekskavatör arabayı çıkardığımız çukuru yine toprakla dolduruyor. Yavru köpek kulübesinin önünde kemiğiyle oynamaya devam edebilir. Teşekkür ederiz yardımcı arabalar. Bakalım bir sonraki bölümde onları nasıl bir görev bekliyor olacak.